Selles videos jätkame videoredigeerimise võimaluste tutvustamist ja oleme jõudnud siis punkti, kus vaatame nüüd Cursor Effects. Nüüd selleks, et Camtasia Studios oleksid siis need kursori esile tõstmised redigeeritavad, et ma saan valida, millises ajavahemikus on näiteks kiire kursor esile tõstetud, selleks ma pean video lindistamisel vastava linnukse panema, mida ma siis ka rõhutasin Camtasia Studio esimestes videotes, seal kus me vaatasime lindistust. Kui need eeldused on täidetud, siis ma klikin selle Cursor Effects nuppu peal ja seejärel ma näen eelvaateakent. Eelvaateakent on selline kabelaud, ja ma näen siin hiire kursori seda noolekest, ja seda selle tõttu, et mul on linnukene sees, mouse cursor visible, ja ka siin video eelvaateaktas ma näen, et minu hiire kursor on tõepoolest siin videos olemas. Kui ma selle linnuksit välja võtan, siis kaob see nii siit eelvaatest kui ka minu video pealt. Nii et on redigeeritav siis. Lisaks sellele ma saan muuta kursori suurust, muutub suuremaks nii siin eelvaates kui jälle videos. On veel erinevad seadet siin highlight, näiteks, et tekib selline kollane sõõr. Selle kollasele sõõrile saan panna siis omakorda parameetrid, suurust muuta, läbipaistust muuta, kas on selline pehme serv ja mõistagi ka värvitooni. Lisaks on eraldi seadistada vasaku ja parema hiirekliki seadet. Et neid eristatakse jällegi, kui ma seda teen. Ma võin muidugi videos öelda, et nii, nüüd ma teen vasaku kliki, aga et ka visuaalselt seda rõhutada, siis ma võin seda kirjeldada just läbi nende seadete. Et ma panen siin näiteks rings, left click ja right click on siis ribble näiteks. Mõistagi see kollane sõõr siin peidab need seaded ära, kui ma neid klikke siin tahan proovida. Nii et ma võtan korra selle siit maha, panen nanni peale. Nüüd saan proovida, siin all on ka kiri, et click window to preview effect. Panen vasaku kliki, siis tekib selline ringide effekt, rings, teen parema kliki, tekib selline lainetuse effekt. Lisaks on ka märkida, et kui ma teen vasaku kliki, siis mängitakse mingit heli faili, sama siis ka parema klikina. Ma ei hakka neid siin aktiveerima. Nüüd, mis moodi käib aga see, et kui ma mingis lõigus tahan näidata eriliselt seda hiire kursorit ja mingis lõigus jällegi ei taha üldse näidata, siis selle jaoks on siin üleval olemas nupp Add Keyframe. Esmalt ma valin välja ajateljel siis koha, kust alates ma tahan seda muudatust rakendada. No näiteks on mul siin valitud selline suurem hiire kursor, lisaks on highlight, siis kollane sõõr on siin ümber. Ja kui need seadet on kõik paigas, siis ütlen add keyframe. Tekitatakse nüüd siia kursor reale üks punane täpike. Nüüd seejärel on mingist ajahetkest alates, ma näiteks ei taha üldse seda hiire kursort enam näha, siis ma lähen sellele ajahetkele, kuni selle ajahetkeni siis kehtib selle punkti poolt sätestatud seaded, aga nüüd sellest ajahetkest alates ma enam seda ei soovi, nii et lihtne klik, mouse cursor visible, see eemaldab kõik need sätted ühe korraga, aga ma võin rakendada ka mingit üksikud muud sätted, ja, et ei ole näiteks kollane sõõr või võib-olla punane sõõr. Ja seejärel jälle add keyframe. Jällegi tekitatakse siia üks punane lisapunkt. Hiire kursorit ei ole siin näha, kollane sõõr on näha, ma võtan selle ka maha, nanni peale, võtan ka selle, left click none, right click none, nii et nüüd ei ole mitte mingit graafikat näha hiire kursoriga seoses. Ja mis moodi see välja näeb, siis jällegi saan siin proovida maha mängimist, näiteks paar sammu vahetad enne seda täppi, klikin play nuppu peal, ma näen, et sel hetkel veel kehtib see kollane sõõr. Siin statistikat, see on just see, et panin linnukas siis. Aga peale seda punkti siin kadus see kollane sõõr ja kadus ka hiire kursor. Nii et selliselt ma saan redigeerida Camtasia Studios siis kursoriga seotud efekte, et jällegi esile tõsta, rõhutada mingit ekraani osa või näidata siis, et ma klikin just näiteks selles punktis rõhutada seda. Lisaks sellele ma näen sellel kursori nimelisel rajal siis ka selliseid üsna pisikesi punaseid kriipsukesi. Kui suurendada nüüd, sega need kriipsukesed suuremaks läheb. Need punased kriipsukesed siin siis tähistavad seda, kus ma olen teinud mingisuguse kliki. Ka need on mul näha, et just näiteks, et kui ma tahan esile tõsta mingis vahemikus, kus ma just neid klikke võib-olla kõige rohkem teen, siis ma saan seda jälgida just läbi nende kriipsukeste siin. Et sõltuvalt tegevusest mõnel juhul neid klikke võib olla üsna palju, mõnel juhul aga väga vähe. Nii et seda tähistavad siis need kriipsukesed siin. Nii palju siis kursori efektidest. Lähen tagasi klippi peale.